Who is going to translate me? Why don't you take one of these, Liga? Mother, that is the public address microphone. They won't be able to hear you. This is for the recording on the tape. Then how will they hear me? Then Mother has to have this one. If you could use your voice. I held it and sit here. Oh, yes. Then how will you translate? In French, most of them. But loudly. Yes, Mother. Actually, why don't you stand up right there? You can stand up there. Near? Yeah, there. Okay. And you can talk loudly. That's the better way. Be careful about that. Yes, sir. Leave there. Just excuse me, Mother. Aradhana has gone. Go and see them. There. In the most auspicious time, that is called as Krita Yoga, we all have assembled here to understand the ways and methods of establishing our principle of a master. Krita Yoga. En cette période très auspicieuse que nous vivons, nous nous sommes assemblés ici pour comprendre les procédés, les méthodes de notre réalisation, de notre principe du gourou. Krita Yoga means the time when you have to do something, Krita, when it was done. Krita Yoga signifie le temps de l'action, le temps où les choses sont réalisées, faites. So, you are the channels of that way. Ainsi, vous êtes les canaux d'exécution de cette action. Doing the work of God. Vous faites l'œuvre de Dieu. You are the channels of God Almighty and His power. Vous êtes les canaux, les courroies de transmission de Dieu le Tout-Puissant et de son pouvoir. On one side, you have to carry the dignity, the glory, and the assumption that you are a guru. D'une part, vous devez assumer la dignité, la gloire et la compréhension que vous êtes un maître. On the other side, you have to be completely surrendered to your God Almighty. Et d'autre part, vous devez complètement vous abandonner à votre Dieu. All your dignity, your authority comes from Him. Car votre dignité, votre autorité vient de lui. And the third thing is that the way
He has created this universe and you in a mood of play. You have to see his play. Et du moment qu'il a créé cet univers et vous-même dans une humeur de jeu, vous devez apprendre à découvrir son jeu. So, a kind of mood that is cheerfulness should be really bubbling through you. C'est une sorte d'état d'âme qui est joyeux, qui devrait commencer à mousser, pulser à travers vous. So far, the idea of Guru was that such a person never laughs, never smiles, always in a temper. Jusqu'à présent, le concept d'un gourou, c'est qu'il ne rit ni ne sourit et qu'il est toujours en colère. That was all right for gurus who did not have to have any contact with the public but hang themselves with a string somewhere in the Himalayas. Cette façon de procéder convenait à des gourous qui n'avaient pas de contact avec le public, mais qui se retiraient quelque part dans les Himalayas. But here we are facing the entire universe, which has to receive the bubbling streams of your love. Mais ici, nous faisons face à l'univers entier qui doit recevoir le fleuve pétillant de votre amour. But that does not mean that you have to be frivolous, because you cannot be. Ceci n'implique pas qu'il vous faut être frivole. Vous ne pouvez être frivole. The divine play is not frivolous. Le jeu divin n'est pas frivole. It is joyful. Il est joyeux. And the joy does not have that duality. Et la joie n'a pas cette dualité. So, to get to the establishment of your Guru principle, first we should know how it is destroyed. Pour pouvoir établir votre principe du gourou, il faut d'abord comprendre comment cette joie est détruite. As it is, anything that is not looked after or maintained gets destroyed. Quoi qu'il en soit, tout ce qui n'est pas maintenu est détruit. If you do not pay attention, say, to these beautiful plants here, they will be destroyed. Par exemple, si le jardinier ne paye pas attention à ces fleurs merveilleuses, elles vont périr. Even matter which is not attended to gets destroyed. De même, la matière dont on ne prend pas soin se dégrade. So first of all, we have to know that we must be attentive. Tout d'abord, il nous faut comprendre que nous devons être attentifs. And alert that if we do not maintain ourselves, we will be destroyed. Attentifs et en éveil afin de comprendre ceci. Si nous ne nous maintenons pas nous-mêmes, nous allons être détruits. Because maintenance is not for maintenance sake. Parce qu'on ne se maintient pas juste pour le plaisir de se maintenir. It is for stopping the destruction of your Guru principle. C'est afin de prévenir la destruction du principe du gourou en nous. When we are negligent or lazy about it, we are responsible for destroying our Guru principle. Lorsque nous sommes négligents ou paresseux, nous sommes responsables pour la dégradation de ce principe du gourou en nous. So the attention that we have is to be given to the maintenance of this Guru principle. Ainsi, l'attention que nous avons doit être dédiée à la maintenance de ce principe du gourou. The Gurus have the capacity to maintain themselves and maintain others. Les gourous ont la capacité de se maintenir eux-mêmes et de maintenir autrui. In the beginning,
when the Gurus tried to establish this maintenance principle, they put very, very strong rules and regulations. Au début, lorsque les gourous établirent le mode de maintien, ils édictèrent des règles et des prescriptions très strictes. If you read Bible in the Devi chapter, you will find all the chariots that are described, which they are following now in Riyadh or in the Arabic countries. Si vous lisez la Bible dans le livre de Lévi, vous pouvez y trouver toutes les règles que suivent les musulmans aujourd'hui. To maintain that principle within yourself, it's written in such strong languages like such a person who does not do this should be killed to death. Et afin de montrer le sérieux de l'affaire, il est écrit que telle personne qui ne fait pas If such a person does anything wrong of this kind should be killed by stoning. Par exemple, l'adultère, les gens sont tués par lapidation. That was at the very beginning. So the people now at that stage of evolution required that kind of a fear. Ça, c'était tout au début du processus, parce que les gens étaient tenus par cette peur du châtiment. This was not meant to in any way to insult or to harm or to take away the freedom of human beings. Mais ceci n'était pas conçu pour dérober leur liberté aux êtres humains. But it was meant for people to give a great idea of the importance of the principle of Guru within themselves. Mais cela servait simplement à montrer l'importance accordée à ce maintien du principe du gourou. At that stage, they used the frightening methods, I should say, horribly dangerous time. Ainsi, ils usèrent des méthodes effrayantes et dangereuses. At that time, people obeyed also. Et c'est ainsi qu'ils commandèrent l'obéissance d'autrui. Then another evolutionary step took place where a stage started. People thought they must become austere and start maintaining themselves by tremendous austerity. So it was self-projected. It was not projected towards others, but projected towards themselves. Une étape successive fut celle de l'ascèse, dans laquelle les hommes tournèrent cette répression non contre les autres, mais contre eux-mêmes. We can say that the first wave started when the Guru, the primordial Guru, said that if you don't do this, then you will be killed. The second stage was where the disciples accepted this within themselves and started telling themselves that if we do not do it, we'll kill ourselves. La première étape, c'était donc le gourou qui disait « si vous ne vous comportez pas de telle manière, vous serez tué ». La seconde, c'est le disciple ayant intériorisé ce commandement, se disait « si je ne fais pas telle ou telle chose, selon le dharma, je me tuerai moi-même ». Austerity started on the basis of wisdom and not on obstinacy. C'est ainsi que l'austérité de l'ascétisme commença sur une base de sagesse. But then it became even fanaticism. Mais ensuite, cela tourna en fanatisme. So it went to one extreme. Et les choses se dégradèrent dans leurs extrêmes. It started with the idea of maintenance. It started with the idea of maintenance. Mais il faut comprendre qu'à l'origine de tout le processus se trouve le principe du maintien, de se But maintenir. maintenance itself
became impossible, or perhaps they thought that they are not being able to maintain. They got confused, and to them, rules and regulations became more important than maintenance itself. Et c'est ainsi que dans leur confusion, les prescriptions et les règles devinrent plus importantes que le fait même de se maintenir. Thus you find they destroyed themselves. Et c'est ainsi qu'ils se détruisent. The wisdom or the essence of Guru Tattva is a balance. La sagesse, l'essence du Guru Tattva, c'est l'équilibre. Like when you maintain a plant, if you do not give it water, it will die. If you give it too much water, it will die. Exemple, une plante, vous lui donnez trop d'eau, elle meurt, vous ne lui donnez pas d'eau, elle meurt. So the wisdom lies in understanding how much water should be given to the plant so that it comes up at its best. La sagesse consiste donc dans la compréhension de combien d'eau doit être donnée à la plante pour qu'elle puisse croître au mieux. Now this wisdom has to be achieved through your vibratory awareness. Cette sagesse, vous devez la réaliser à travers votre conscience vibratoire. You are placed under the most fortunate circumstances that you are realized souls before your Guru Tattva is fully established. Vous êtes certainement très chanceux car vous êtes des êtres réalisés avant même que votre Guru Tattva soit complètement établi. You have all the powers that any Guru can aspire without having the establishment of Guru Tattva. Vous avez tous les pouvoirs auxquels peut aspirer un gourou sans avoir l'établissement de votre Guru Tattva. Especially you are under the complete blanket of the clouds of your mother's love. Et par-dessus tout, vous êtes entièrement protégé par le manteau des nuages de l'amour de votre mère. But in no way, mother's love is going to allow you to destroy your Guru principle. Mais il n'est pas question que l'amour de votre mère vous autorise à détruire votre Guru Tattva. As I told you, that Guru principle is a very sensitive thing and is destroyed if you yourself do not try to maintain it. Je me répète, ce Guru Tattva est une chose très délicate et vous le détruisez si vous ne vous efforcez pas de le maintenir. First of all, the destruction starts from the very source of our being. Tout d'abord, les instructions furent émises du cœur même de notre être. I mean to say that our being is created by 5 elements. Notre être est créé par les 5 éléments. And the 5 elements have a capacity all the time to get destroyed. Et ces 5 éléments ont le potentiel constant d'être détruits. Any one of these elements, if they are not looked after, they get destroyed. Chacun de ces éléments se dégrade et détruit si on n'en prend pas soin. That is the built-in capacity of the elements, or of the matter, as you can say. C'est la capacité innée de la matière. So, to maintain them is important. Il est donc important de les maintenir. Some people have an idea that once you become a guru, you did not maintain everything, it is maintained by itself. Certains versent dans l'illusion qu'une fois qu'on est un maître, tout se maintient par soi-même, qu'on n'a plus besoin de faire quoi que ce soit. It is not. C'est faux. Agreed that the spirit definitely enhances the beauty and the health of these elements. Il est vrai, je concède, l'esprit
déploie la beauté de ces éléments. But at the human level, there is always a greater force that is trying to destroy it. Mais au niveau humain, la force qui essaie de détruire est très importante pour contrebalancer l'action de l'esprit. So till we have completely become the spirit, there is always a chance of this destruction working it out. Et donc, jusqu'à ce que nous soyons complètement immergés dans l'esprit, il y a toujours une possibilité que ces forces destructrices puissent l'emporter. One may say, why this balance needed? And this is an important question which we should be able to answer all the people who ask us. C'est une question que nous devons être en mesure, à laquelle nous devons être en mesure de répondre. Without the balance, you cannot ascend. Sans équilibre, nous ne pouvons évoluer. If you cannot ascend, what's the use of our becoming human beings? Si vous ne pouvez évoluer, à quoi bon être devenu être humain? For example, everything is God, Par exemple, tout est Dieu, but nobody is aware. mais personne n'en est conscient. At the human level, you become aware. Au niveau humain, vous devenez conscient. Means everything exists. Everything is there, but it is not aware. Vous devenez conscient que tout existe, que tout est autour de vous, mais n'êtes pas conscient encore de la qualité divine. Say there is a stone, that is also God, but it is not yet aware. Par exemple, il y a une pierre. Cette pierre est également Dieu, mais vous n'en êtes pas conscient. Like say, this area is completely dark and we are blind. Par exemple, admettons qu'il fasse noir ici et que nous soyons aveugles. There is nothing to be seen, to be felt or experienced when you are in that condition. Il n'y a rien à voir, à expérimenter ou à sentir dans cette condition. Actually, one thinks that darkness is the truth, En fait, on pense que l'obscurité, c'est la vérité, that ignorance is the truth. que l'ignorance est la vérité. But when the sun comes up and the light comes in and your eyes open, you start seeing everything. Et lorsque le soleil perce et que vos yeux s'ouvrent, vous commencez à tout voir You start becoming aware. et vous devenez conscient. So at human level, you are aware at the highest point. Au niveau humain, vous êtes conscient à l'échelle la plus élevée. Now this awareness has to become the awareness of the spirit. Cette conscience doit devenir la conscience de l'esprit, de l'atma. That has happened to you. Ceci s'est déjà produit pour vous. You have felt the spirit. Vous avez senti l'esprit. But the balance is not there as yet. Mais l'équilibre n'est pas encore établi. Your mother has pulled you out and made you that, but still there is imbalance inside. Votre mère vous a tiré de votre condition et vous a oint, mais vous n'êtes pas encore dans un état d'équilibre. If you go slightly to the left, you can be destroyed. You go to the right, you will be destroyed. Si vous allez trop à gauche ou trop à droite, vous serez détruit. So you have to try both the things, as I have told you the methods, which I'll explain. Donc vous devez utiliser les méthodes dont je vous ai déjà parlé. First of all, you have to be austere with yourself. Tout d'abord, il faut être austère avec vous-même. Just separate yourself from yourself. Séparez-vous de vous-même. Separate yourself as a spirit and look at your ego and superego. Séparez-vous de vous-même en tant qu'identifié avec l'esprit, regardant à l'ego et au super-ego. Now you start watching the ego and superego. Et vous commencez à les contempler. Do not maintain it. Ne les maintenez pas. They are the destroying forces. Ce sont eux les forces destructrices. Now when
you see the play as a witness of these destroying forces, you will know how to also maintain yourself better. Quand, en tant que témoin, vous voyez le jeu des forces destructrices, vous comprendrez mieux comment vous maintenir. To separate yourself is easier when you take to austerity. Et cette action de vous séparer de vous-même est aidée par une pratique de l'austérité. The worst thing that elements have done to you is that you have formed habits. La manière dont la matière vous a dominé, c'est que vous avez développé des habitudes, All kinds of hangs-up. toutes sortes de manies. Some people are fond of bathing, some people are fond of not bathing. Certaines personnes sont maniaques du bain, d'autres maniaques de la saleté. Some people are fond of getting early in the morning, 4 o'clock, and singing songs and waking up everyone. And some are good at sleeping till 10 o'clock. Certains excellent à se lever à 4 heures chantant des hymnes qui réveillent tout le monde, et d'autres restent dans leur lit jusqu'à 10 heures. Some like very light colored dresses, some like very loud colored dresses. Certains s'habillent d'une manière tout à fait terne, et d'autres d'une manière cacophonique. If you are English, then you want to have English style everything. Si vous Horrible insipid food. Si vous êtes britannique, vous adhérerez au style britannique et mangerez une nourriture fade. If you are French, you want to have wine little bit. Si vous êtes français, il vous faut humecter votre repas avec une goutte de Bordeaux. If you are Italian, you want to have carbohydrates. Too much. Si vous êtes italien, il vous faut trop d'hydrates de carbone. If you are Spanish, you want to have too much fats. Si vous êtes espagnol, vous mangez trop de graisse. If you are Indians, you want to have too much of spices. Si vous êtes hindou, il y a trop d'épices. So to change this habit, you have to give first of all the extremes that you like. Alors, pour changer vos habitudes, reconnaissez quels sont les extrêmes auxquels vous êtes attaché. Now, if you say that I like bland food, Si vous aimez une nourriture qui n'est pas assaisonnée, then you should say I must eat lot of chilies. alors mettez-vous à manger beaucoup de chilis. If you say I like pale colors, then you wear very loud ones. Si vous aimez des couleurs pâles, habillez-vous de couleurs criardes. Go from one extreme to another extreme to begin with. Pour commencer, faites l'extrême opposé de ce à quoi vous étiez attaché. But I have seen people, when they go from one extreme, they get stuck up on the other side also. Mais j'ai vu que lorsque les gens font ça, ils restent coincés sur l'autre extrémité. So, we have to be in the center, not to the extremes. C'est le centre que nous visons, non les extrêmes. A man who is an avdhuta, the one who is a great master, can never be hanged up by any hangs-up. Un homme qui est un avadoute, qui est un maître, ne peut jamais être dominé par des manies. He cannot be ruled by any ideas that I like this. Il ne peut être sujet à l'idée moi j'aime ceci. He sees beauty in the lush greenery, and he sees beauty in the trees which are devoid of any leaves. Car il voit la beauté dans la végétation exubérante, de même que dans les branches dénudées d'un arbre en hiver. Now the trend of getting to austerity in a very funny way has started in the West. Maintenant, en Occident, on a essayé de devenir des ascètes d'une manière bizarre. Like, if you comb your hair, then you are no good. Par exemple, si vous vous peignez, vous ne valez rien. If you do not smell in the body, then you are no good.
Si vous n'émettez pas des odeurs nauséabondes, vous ne valez rien. If you don't look like a pig, you are no good. Si vous n'avez pas l'air d'un cochon, vous ne valez rien. All kinds of funny sort of ideas have crawled into the mind because they are going to the other extreme. Toutes ces idées bizarres s'accumulent parce qu'on est passé d'un extrême à l'autre. But we have to learn from the nature. Nature dresses up itself when it has to beat the spring. And when it is the winter, it just gets completely undressed, I should say, because the leaves have to go to the Mother Earth and that the sun has to reach the Mother Earth. Il faut apprendre le sens de l'opportunité de la nature qui sait quand s'habiller et se dévêtir selon le rythme des saisons. It is not attached to anything. L'arbre n'est pas attaché aux feuilles qu'il porte. Surprisingly, it is much more elemental than we are. Il est beaucoup plus élémentaire que nous sommes. While we, who are spiritual, should have no attachment. En fait, c'est nous qui sommes spirituels qui ne devrions pas avoir des attachements. But this idea is also a mental idea, which is the worst attachment. Mais finalement, les attachements s'incrustent dans notre être mental. It's a very funny attachment, which makes me laugh. That's the biggest joker I've seen, that people get attached to mental ideas. C'est le type d'attachement le plus grotesque que j'ai découvert. Les hommes s'attachent à leur construction cérébrale. It is like believing that whatever you think mentally will just happen to you. C'est aussi naïf que de croire tout ce que vous pensez mentalement va se réaliser. Say for a mental person, he has to go to picnic. He will mentally put in his mind he is going to take this, that and that. Une personne dérangée s'imagine qu'elle va à un pique-nique et elle se prépare. He may even open a file and write it down that I'm going to take this and this and this with me. Il va faire la liste de commissions. And when he goes to the picnic, he'll find he's high and dry because he's not taken anything with him. It's all in the file. Et lorsqu'il va faire son pique-nique, il se retrouve seul, sans provision, car il n'a fait que l'inscrire sur son carnet de commission. Your mother is good at speaking and she speaks to you, but it should not be your mental attachment. Votre mère maîtrise le verbe et elle vous parle, mais cela ne devrait pas vous tenter ou tenter vos habitudes mentales. Like yes, mother says so, and everybody discusses with such great enthusiasm, this is that, but it's not become part and parcel of your being. Par exemple, si je dis quelque chose, les gens s'en saisissent et en discutent. À quoi bon puisque ce n'est pas encore devenu partie intégrante et vécue de vous-même? But it's a very common attachment nowadays with all the people knowing about everything and having nothing. Les gens aujourd'hui savent tout mais n'ont rien. This mental attachment is to be really attacked. Ces entraves, ces attachements mentaux doivent vraiment être défiés. Becoming is seeing. Becoming is experiencing. Becoming is seeing, it is experiencing. Devenir, c'est voir, c'est expérimenter. Like if I have to come to this place, I must come and see it. Si je dois venir ici, il faut que je vienne et que je voie. If only I have thoughts about it and mental idea, mental picture, it is no good. It's not mine. It's not the truth. Si j'ai seulement une projection imaginaire de ce jardin, ce ne sera pas la vérité. So when you become aware, actually what happens? That you see it yourself. So let us see. En fait, ce qui se passe lorsque vous devenez éveillé, c'est que vous substituez
à cette activité mentale imaginaire, la vision directe. Get out of that mental conception that you know already about. Délivrez-vous de cette conception, de cette construction que vous connaissez déjà les choses dans votre tête. You do not know. Vous ne les connaissez pas. Because what you know is just mental. Ce que vous connaissez, c'est seulement mental. That should be a part and parcel of your being. La vérité doit non pas être seulement quelque chose de mental, mais devenir partie intégrante de vous-même. Now how to do it? Comment le faire? Some will say that we'll just go on being austere about it. Certains proposent donc l'austérité uniquement. Then that will become again another obsession. Ça deviendra une autre obsession. Some will say, all right, Mother has said we should enjoy, so we'll just enjoy. Mataji dit enjoy. Prenez du bon temps, donc il s'abandonne au bon temps. How to strike the balance Comment trouver la balance? is the big problem. C'est ça un de vos grands problèmes. But should not be with people who have vibratory awareness. Problème qui ne devrait plus être là lorsque vous faites usage de la conscience vibratoire. In that also you can be obsessed. Mais même ceci peut vous donner une obsession. I have seen people talking as if they are all great Sahaja Yogis and no vibrations and saying they are getting vibrations. J'ai vu des personnes parlant comme des experts en Sahaja Yoga au sujet de leurs sensations vibratoires, alors qu'en fait, ils n'avaient plus de vibrations. It is so deceptive. Tout ceci est très malicieux. So one has to think that we have to go further and see more and know about it. Donc il faut se rendre compte qu'il faut évoluer plus avant, connaître de plus en plus, le vivre. But if you then ask a French, how are you? Then under the influence of this they'll say, like this. That means they are always in imbalance. Si vous demandez à un Français comment allez-vous, il dira coussi coussa. Ça veut dire toujours dans un état de déséquilibre. You ask an Englishman, he'll say, don't know. Vous demandez à un Anglais, il vous répond je n'en sais rien. Or they say, I know. There's nothing in between. Ou ils vous diront je sais, mais rien au milieu. Now, we have to understand that we are carrying a light in our hand. Nous devons réaliser que nous portons une lumière. And the light should not shake. La lumière ne doit pas trembler. We have to hold the light tight. Il faut la tenir fermement. And we should have a concentrated attention towards the maintenance of the light. Et nous devons avoir une attention concentrée vers la maintenance de cette lumière. And then to tell yourself that we have to see, not to just understand mentally. Et se rendre compte qu'il faut voir et non pas simplement élaborer cérébralement. Is to be actually aware, Il faut être conscient. because you are complete otherwise. Parce que sans cela, vous êtes déjà le tout. You are the part and parcel of the whole. Vous êtes déjà une partie du tout. You are. Vous êtes. But only thing that you have not yet seen that. Mais vous ne l'avez pas encore réalisé. You have mentally accepted, but you have not become. Vous l'avez accepté mentalement, vous ne l'êtes pas encore devenu. Because mental projection comes from thought. Parce que les projections mentales viennent des pensées. That means you are at the level of the thought. Vous êtes au niveau des pensées. You have to become thoughtless. Il faut devenir nirvichara. But if you live on the basis of thought, then you are still below the Agya. Si vous êtes dans le domaine des pensées, ça veut dire que vous êtes en dessous de la chakra. So all the thought waves must be stopped to begin with and should say that, all right, let us see now. Donc, commencez par arrêter vos ondes de pensée et dites-vous, ok, maintenant, voyons ce qui se passe. So, from the Navi chakra, you come up to the Agya chakra. Donc, du Navi chakra, vous montez jusqu'au niveau de l'Agya chakra. Then above that comes the third problem of destruction is emotional.
Le troisième niveau auquel la destruction apparaît, c'est dans les émotions. The emotional is a very subtle one. La destruction par les émotions est subtile. Like some people, Sahaja Yogis will sit down with a guitar and will start singing as if they are all lovebirds. Certains Sahaja Yogis vont jouer de la guitare, chantant ensemble comme si... Des oiseaux amoureux. Comme s'ils étaient des oiseaux amoureux. What is it? What is it? Come, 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 come. What has happened? Why do you cry? Come to me, come to me. All right. Just take her away. She's got a... So the most delicate one is the emotional. Le mécanisme le plus délicat est le mécanisme émotionnel. This emotional one is a collectivity in a camouflage. L'émotionnalité, c'est la collectivité mais camouflée. For example, when the Sahaja-yogis will meet, they'll hug themselves, kiss each other, and will be very, very nice to each other, you see, and sit down and sing songs like hippies. Lorsque les Sahaja Yogis se rencontrent, ils s'embrassent, ils se donnent des tapes sur l'épaule et ils chantent ensemble comme des hippies. Take the guitar in the hand and swing on the tune of love. Et la guitare accompagne des refrains d'amour. This is actually Vishuddhi at the collectivity point. Ça, en fait, c'est votre Vishuddhi au niveau collectif. And that, of course, is very difficult to get rid of. Et ça, c'est tellement subtil que beaucoup ne s'en sortent pas. Because it gives you a very comfortable feeling. Parce que vous vous sentez très bien, confortable. And people get confused with emotions. They think it is joy. Et les gens font la confusion suivante. Ils prennent leurs émotions pour la joie. Joy only can be achieved through complete detachment. La joie ne se réalise que par le véritable détachement. The detachment which is egoless and super-egoless. Le détachement qui est sans ego et sans super-ego. But now, the problem that human beings start facing is the assumption that they are gurus. Mais maintenant, certains Sahaja Yogis font face à un nouveau problème. Ils assument qu'ils sont des gourous. They start speaking about Sahajayoga, talking about Sahajayoga, and they start thinking that they have become already Shri Krishna. Ils commencent à parler de Sahaja Yoga aux nouveaux venus en s'imaginant qu'ils sont déjà devenus Shri Krishna. They have even a greater ego than the person who is actually ignorant about Sahaja. Actually. Ignorant about Ils ont Sahaja. en fait développé un ego plus grand que celui de quelqu'un qui ne sait absolument rien sur Sahaja Yoga. They start talking with such tremendous ego that I myself am frightened of them. How much they know about Sahaja Yoga, I sometimes think. Ils commencent à parler avec un ego tellement formidable que moi-même j'en ai peur et je me dis mais c'est fou tout ce qu'ils savent sur Sahaja Yoga. And they start asserting it so much that it's frightening. Et ils l'affirment avec une telle présomption que c'est effrayant.
All this can be also said that they feel that protocol is not all right and there should be proper protocol, so we are looking after the protocol, we are the guards of the protocol, or all these things there. Ils développent de nouvelles identifications. Par exemple, nous sommes les grands chambellans du protocole divin. Now, those who are on the emotional side see the ego of others, while those who are on the ego side see the emotions of others. Ceux qui sont sur le côté gauche voient l'ego des autres. Ceux qui sont sur l'ego voient l'émotionnalité des autres. So, one criticizes another. Donc, tout le monde se critique. But they don't see themselves Mais, that they are falling a trap into one of the extremes. mais ils ne se voient pas eux-mêmes, ils ne se voient pas tomber dans le piège des extrêmes. So, unless and until you are detached, you cannot see it. À moins que vous ne soyez détaché, vous ne pouvez pas voir cela. I will not say I did committed a mistake, but it happened to be a mistake. Je ne dirais pas que j'ai commis une erreur, mais ça s'est trouvé être une erreur. For the first 3 years of Sahaja Yoga, I never talked of a booth. Durant les 3 premières années de Sahaja Yoga, je n'ai jamais parlé de boot. I thought I'll be able to manage without that. J'ai cru que j'arriverais à contrôler sans parler de cela. But a lady came in Sahaja Yoga who was possessed and who tried all kinds of tantric tricks, so I had to tell her. Mais une femme possédée vint dans Sahaja Yoga qui essaya des techniques tantriques, des trucs, et j'ai dû leur dire, les mettre en garde. Now every Sahaja Yogi is a bundle of boots. Chaque Sahaja Yogi est une gerbe de boot. You ask any Sahaja Yogi, why did you do it? Must be a booth. Vous demandez au Sahaja Yogi, pourquoi tu fais ça? Ils se disent, ça doit être un boot. If you say that, how is it that you have done such a thing, then they will say that I do not know, it's the booth who has done. Si on leur demande pourquoi avez-vous fait cela, ils vont répondre, je n'en sais rien, c'est le boot qui l'a fait. They are never there. All the booths are there. Eux ne sont jamais là, c'est toujours les boots qui répondent présents. Now, I don't understand how to deal, even as a guru, because if my disciples are there, I can tell them, but if there are booths, what am I to tell them? En tant que gourou, je suis désemparé. Si mes disciples sont là, je peux leur dire quelque chose. Mais s'il n'y a que les boots, à qui est-ce que je m'adresse? I can talk to Sahaja Yogis, but not to booths. They won't listen to me. Je peux parler à des Sahaja Yogis, mais pas à des boots, ils ne m'écouteraient pas. So, this is the greatest escape that Sahaja Yogis have found now, which is the worst, which was never before. Donc les Sahaja Yogis ont découvert une nouvelle magnifique échappatoire qui n'existait pas auparavant. So sometimes I feel it was a mistake I introduced this word booth. Alors, je pense parfois que j'aurais pas dû vous donner le prétexte de cet échappatoire en introduisant le terme boot. They excuse themselves by just saying whether it is some negativity. Un Sahaja Yogi qui fait quelque chose de faux s'excuse en prétendant c'est la négativité. Unless until there is something in you that contains the negativity, how can there be negativity? Si vous n'êtes pas réceptif, enclin à cette négativité, comment peut-elle exister en vous? If you are detached, if like stone, then you cannot contain this negative water in itself, in it. Si vous êtes détaché comme une pierre polie, où serait le creux pour contenir l'eau de cette négativité? You don't become more negativity, you become more a guru. Vous ne devenez pas plus négatif, vous devenez plus maître par Sahaja Yoga. Now, when I say that you should not be negative, supposing under such circumstances you should not be a booth, you should be yourself, then they start feeling guilty. Bon, si je dis ne devenez pas négatif, alors c'est le sentiment de culpabilité qui se développe. So all kinds of anti-guru tricks are working out. Tout ceci sont les trucs que vous utilisez contre votre gourou. I am your guru, and it is anti your guru to play these tricks upon yourself. Je suis votre gourou et c'est contre votre gourou de jouer tous ces petits jeux avec vous-même.
Now you will play these tricks with me. What's the use? Mais si vous jouez ces trucs avec moi, à quoi cela vous sert-il? You have to gain something. And you are playing trick against yourself if you are playing them against me. C'est vous qui devez conquérir quelque chose et en utilisant ces trucs contre moi, en fait, vous vous desservez, vous les utilisez contre vous. You have to be more aware. C'est votre conscience qui doit croître. You are not to be destroyed. Vous ne devez pas être détruit. Apart from that, you have to save others. Ceci mis à part, il vous faut aussi sauver d'autres personnes. How will you do it? In case if you do not accept that it is your privilege, that it is your fortune, that you have been chosen to be the medium of God's work. Comment la ferez-vous cette œuvre de salvation si vous n'acceptez pas, si vous ne réalisez pas l'énorme privilège que vous avez d'être les instruments du divin? Sometimes I feel all the booths have come to me for realization and I am not going to become a booth myself. De temps en temps, j'ai l'impression que tous les booths sont venus à moi et que moi-même je vais devenir un booth. Booth also means, Bhutanath is the name of Sri Shankaraj, Sri Shiva. Bhutanath, c'est un nom de Shri Shiva. Because he gets after the booths all the time. Parce que c'est lui qui s'en occupe tout le temps. But you have to be the present and not the booth. Booth means the past. Mais il faut être le présent et non pas le boot. Le boot, ça veut dire le passé. Then what is there to be known? You become. When you are in the present. Dans le présent, il n'y a rien à connaître. Vous devenez. You just start becoming. Vous devenez. Evolving. Vous évoluez. Blossoming. Vous vous épanouissez. Try to be in the present. Tâchez d'être dans le présent. Do not escape the present. N'échappez pas le présent. Don't feel guilty nor blame the booth. Both things are going to take you away from the present. N'essayez pas de mettre votre responsabilité sur le bout ou de vous sentir coupable. Les deux choses vous font fuir le présent. Now just see the whole nature, the whole divine power. Your ardent desire of ages. Everything is on your side. Toute la nature, tous les pouvoirs, le désir immémorial que vous avez porté à travers vos vies, tout est à vos côtés. The time has come. Le temps est venu. You are just there. Vous y êtes, ça y est. What have you to do? Qu'est-ce qu'il vous reste à faire? Just stand in the center, Soyez centrés at the axis. à la jonction. Try to keep yourself at the axis. Tâchez de vous maintenir à cet endroit. And then you just see the periphery moving, you don't mind. Et ensuite, vous voyez la périphérie qui bouge, ça ne vous fait rien. When you see yourself misbehaving in any way, punish yourself. Quand vous voyez que vous faites une bêtise, punissez-vous. It is better that you punish than the divine punishes you, because that's a severe punishment. C'est mieux que vous le fassiez vous-même plutôt que le divin, parce que si le divin s'en occupe, vous serez sévèrement puni. But do not feel guilty, because you have not done anything wrong. It's the booth which has done. Mais ne vous sentez pas coupable parce que vous n'avez rien fait, c'est le bout qui a fait. So, we come to the point that we should realize that we are gurus and we cannot be booths. Bien, réalisons maintenant que nous sommes en passe de devenir des maîtres et que nous ne sommes pas ici pour devenir des bouts. We have to change our outside also to become good gurus. Pour vraiment projeter cette réalité, il faut d'être un maître, il faut aussi adapter son apparence extérieure. For example, we have to learn good manners.
il est important d'apprendre à se comporter décemment. then these manners become your nature. Parce que ensuite, ces soi-disant bonnes manières deviennent votre nature. Sometimes people who are very fond of food, I always tell them they should fast. Si quelqu'un est trop attiré par la nourriture, qu'il se prive un peu. Whatever you are fond of, try to give up. Essayez de, comme je l'ai dit, diminuer ce qui vous attire, la consommation de ce qui vous attire. Try to overcome your sicknesses of attachments. Dépassez cette maladie de vos attachements, Your habits. vos habitudes. Once your Guru Tattva is established, you will be accepted as a Guru. Une fois que votre principe de gourou sera établi, vous serez accepté comme gourou. There will not be any need for you to say that you are a Guru. People will know that you are. Il n'y aura aucun besoin de proclamer, les gens le sauront. We don't have to then write on our foreheads that we are Gurus. People will know that this is a Guru walking. You can see the divinity walking. You can see the divinity walking, the glory coming up. Quand vous atteindrez ce stade, ça se saura, ça se sentira, les gens le verront sur vous, cette dignité. You have to change from within. Vous devez changer de l'intérieur. And the light of that within enlightenment will be shown outside. Ce que je voulais dire, c'est que la lumière de ce changement intérieur se verra à l'extérieur. But it should not be a mental idea or an emotional idea, but should be the happening, the becoming, the awareness. Mais de nouveau, n'en faites pas une idée mentale ou émotionnelle, car il faut que ce soit un devenir dans la conscience. You have to experience through your own experimentation upon yourself. Il vous faut expérimenter, devenez vous-même votre propre champ d'expérimentation. Even I do that. Moi-même, je le fais. When I cannot reach you from one end because you are a booth, I reach you from the other. Quand j'arrive pas à vous atteindre d'un côté parce que vous êtes identifié avec un bout, je vous atteins d'un autre. If somebody says he is a booth, then I see that he suffers a little Si and quelqu'un faces it, the booth in him. si quelqu'un dit je suis un bout, je me rends compte qu'il souffre et je fais face à cette réalité en lui. For example, I tell someone that please do this and he forgets completely about it. And he says it is a booth that has done. Par exemple, je dis à quelqu'un de faire quelque chose, il l'oublie de le faire et me dit ensuite c'est un bout qui m'a empêché de le faire. So then he loses his purse and then I say the booth must have taken away the purse. Alors à ce moment, il va perdre son porte-monnaie et je suggère c'est peut-être le bout qui a pris le porte-monnaie. But I experiment with myself. J'expérimente ces choses avec moi-même. I first see how I should approach you. If it doesn't work out, I try something else. Je regarde comment vous approchez. Si ça ne marche pas, j'essaye autre chose. Within myself. À l'intérieur de moi-même. Because it's a very tricky time we are with. Parce que nous vivons un moment très précaire. If we had gone according to the Shariat or the chapter of Levi, all the booths would not have been here. Si nous avions suivi les prescriptions des anciens gourous, il n'y aurait pas de bout ici. Maybe no Sahajayogis might have been left also. Peut-être qu'il n'y aurait pas non plus de Sahajayogi. And this mental projection is such a common thing that is difficult to detach people. But only way I can play tricks with you is by experimenting myself on you. Donc, je suis obligé à l'intérieur de moi-même d'expérimenter avec vous pour voir comment vous sortir du pétrin. In the same way, you must play with yourself and try to put yourself in an experimental box.
De la même manière, faites des expériences sur vous-même. Considérez-vous comme une boîte d'expérience, un laboratoire. Today is the day of Guru Puja, the day when you have to worship your Guru. Aujourd'hui, c'est le jour de Guru Puja, le jour où vous devez vénérer votre Guru. You are really fortunate to have a Guru which is a mother. Et vous avez beaucoup de chance d'être un Guru qui est une mère. And my mother and Guru is this Mother Earth, which teaches me how to deal with human beings. Ma mère et mon Guru, c'est cette mère, la Terre, qui m'apprend comment traiter avec des êtres humains. And she's the one who also, in every stage of difficulties, helps me to correct my own methods of Nirmala Vidya. Et elle est celle qui, dans chaque difficulté, à chaque étape, m'aide à corriger mes propres méthodes de connaissance immaculée. She has been such a kind mother and a kind guru to me. Elle a été une mère tellement bonne et un gourou tellement bon pour moi. And she's such a soothing personality. Et c'est une personnalité tellement apaisante. All this green, though is given to her by sun, as they say, is just to soothe us all. Toute cette verdure qui lui est donnée par le soleil est là juste pour nous apaiser. She wears the green upon herself. Elle est habillée de vert. And the green is the Guru principle. Et le vert, c'est le principe du gourou. She is the detached personality. Elle est une personnalité détachée. She is the magnetism. Elle est magnétisme. She attracts. Elle vous maintient par sa gravité. When people are walking on her, she's looking after them. Ceux qui marchent sur son dos, elle assure leur équilibre, leur stabilité. She creates out of her swambhus the self. What should we say to swambhu? Self-manifested. Yes, self-manifested stones. Elle produit de son corps les pierres, les lingua auto-manifestées. Her attraction and concern is so great that without her we would be hanging in the air. L'attraction et l'intérêt qu'elle nous porte est si grand que sans elle, nous flotterions dans l'air. And she keeps me to the brass tacks, as they say, to the reality. Et c'est elle qui me garde at the grassroots level. If I wanted, I could be just the spirit and not bother about anybody else. Je peux très bien, si je le désire, être seulement l'esprit et ne m'occuper de plus rien. The way she bears our sins, the way she always looks after us and nourishes us, despite our so many defects, in the same way a guru should do. De la même manière qu'elle supporte tous nos péchés, qu'elle supporte tout ce qui se passe sur son dos, et qu'elle continue à nous nourrir et à nous assumer, de telle manière, un gourou devrait se comporter. She is extremely forgiving. Elle est d'une nature extraordinairement pardonnante. But she explodes. Mais elle explose, explose as an earthquake. En tant que tremblement de terre. And sometimes hot calcium and hot potassium can come out of her. Et parfois des éruptions volcaniques. She produces sulfur for you, for your cure. Elle produit du sulfure pour votre guérison. If England's soil becomes vibrated, then this soil can be used for medicine. Le jour où le sol de l'Angleterre est vibré, vous pouvez l'utiliser comme médicament.
In India, people use clay for medicine, for every kind of treatment. C'est ce qui se passe déjà en Inde. The understanding about Guru Tattva one can have from the Mother Earth. So let us touch the Mother Earth and bow to her. May God bless you. She's subtle. In the Kundalini Shastra, Mother Earth is the Kundalini. Dans la connaissance de la Kundalini, il est décrit que la Kundalini est la terre, le principe de la terre même. Muladhara is the Mother Earth. Muladhara, c'est en fait notre mère la terre. So, for us, Kundalini is the most important thing. Pour nous, Kundalini est primordial. We don't have to worry about what they have talked about in the Levi, that you must not steal, you must not tell lies. What we have to worry, that keep your Kundalini up. La seule chose dont nous devons nous préoccuper, c'est gardons notre Kundalini éveillée. So the Guru has to be a person who is absolutely practical. Le gourou doit être quelqu'un qui est absolument pratique. He must have common sense and absolutely practical. He cannot be an impractical person. Il doit avoir beaucoup de bon sens et être très concret. A person who is impractical is not a guru. Une personne qui n'a pas de sens pratique n'est pas un gourou. But practical in the common way is understood as a man who is cunning, who knows how to deviate from right path and all that. That's the most unpractical thing to do. Mais quand je dis pratique, je ne parle pas de cette conception selon laquelle on croit que ça veut dire rusé ou manœuvrant. Something absurd, something out of the blue is not the way a guru has to be. Un gourou ne se comporte pas d'une manière absurde. There is all common sense which should guide a guru how to deal with a person. C'est le sens commun qui conduit un gourou. Comment entrer en relation avec quelqu'un. And common sense is a thing which is not cunningness by any chance. Et le sens commun, ce n'est jamais quelque chose qui a à voir avec la ruse ou la malice. The source of common sense is the spirit. La source du sens commun, c'est l'esprit. The expression of a guru is very, very paradoxical. L'expression d'un gourou est très paradoxale. For example, a guru will be extremely practical, supposing he has to build his own house, or a house, or ashram, or anything. He will be extremely practical. Par exemple, un gourou, s'il doit construire sa propre maison, il sera très pratique. He'll be very economical. Économique. He'll create something out of the blue. People will be amazed how he's done it. So practical. Il matérialisera quelque chose sans grand moyen. But he'll be so detached that if this ashram is to be donated, somebody in 1 second he'll donate. Mais il sera tellement détaché que cette réalisation merveilleuse qui est la sienne, il peut s'en défaire et la donner à quiconque en a envie sans le moindre problème. For acquiring, say, for example, for acquiring a lamp,
The Guru will be very practical. He'll get the best and the cheapest and the most beautiful. It fits. Le gourou, pour acquérir une lampe, trouvera la meilleure au meilleur prix. And he'll be very intense about it. Et il le fera avec beaucoup de sérieux. But when it will come to giving, he'll be more intense about it. Mais s'il s'agit de la donner, il sera tout aussi intense. That when he will give, he'll give with that same intensity. Il donnera avec cette même intensité. He'll find out all practical methods how to donate, also to give away. Il trouvera toutes les méthodes pour So donner. his acquiring is actually giving. En acquérant, en fait, il donne en même temps. He acquires to give. Il acquiert pour donner. That's how he is the most practical. Et c'est en cela qu'il est tellement pratique. You know that. We cannot take anything with us. Vous le savez, nous ne pouvons rien prendre à notre mort avec nous. Only the Guru can take with himself. Seul le gourou peut, avec lui, prendre quelque chose. Nobody else can take. Personne d'autre ne peut. Only the Guru has all the disciples and disciples and disciples and disciples for ages who sing the praise. Seul le gourou, d'une vie à l'autre, reprend toujours encore et encore ces mêmes disciples qui chantent ses louanges. No other relationship is that eternal. Il n'y a aucune relation qui soit aussi éternelle. It goes on reflecting for ages and ages and ages. Ça se répercute à travers les éons des âges. It's one wave that falls and then disappears. In anything that you do, every wave has disappears, but not the wave of knowledge from ego. Tout disparaît, mais pas la vague de connaissance d'un gourou. It's even higher than the divine principle. C'est même plus haut que le principe divin. Because it explains. Parce que le principe du gourou explique, communique. The divine principle cannot explain. Le principe divin ne peut s'expliquer It's the soi-même. Guru who explains it. C'est le principe du gourou qui explique le divin. Not that it manifests, but it explains and it works out. So he's the master of the divine power. Il explique et en expliquant, il manifeste. Il est donc le maître du pouvoir divin. So in a way, divine power is like the meaning of the Guru. D'une certaine manière, le pouvoir divin est le sens du gourou. Like the word has the meaning, and the word has the meaning, and the word serves the meaning. Le mot a un sens et le mot sert son sens. But in a Guru principle, the divine serves the Guru. Mais dans le principe du gourou, c'est le principe divin qui sert le gourou. Everything is at your disposal. Tout Everything is at your disposal. tout est à votre disposition. When you are a Guru, Lorsque vous êtes un gourou, all your chakras tous vos chakras are at your disposal. sont à vos ordres. All the universe is at your disposal. L'univers est à vos ordres. Because you are the Guru. Parce que vous êtes le gourou. It's like the director of the show. C'est comme le metteur en scène, le chorégraphe. The stage man, the gentleman who is in charge of the lights, the gentleman who is in charge of the loudspeaker, everybody has to serve the director. Le machiniste, l'homme qui s'occupe des lumières, tous obéissent au directeur de la scène. Because he is training the actors. C'est celui qui entraîne aussi les acteurs. But the Guru principle has to be so much unchallenged. It should be of such a capacity that nobody can challenge that. It should be such a capable
personality that nobody should be able to challenge the Guru. Le Then principe, only it will work out. le principe du gourou devrait être tellement self-manifesté, tellement rayonnant, que personne ne serait en mesure de le défier. So you have to work it out in such a way that you are absolutely unchallengeable. Donc, comportez-vous de telle manière qu'on ne puisse vous défier. And you are especially fortunate that you can see yourself and correct yourself, which nobody could do before. You are your own Guru. En fait, vous avez de la chance parce que vous pouvez vous voir vous-même, vous pouvez vous corriger vous-même. Vous êtes votre propre gourou, ceci personne ne pouvait le faire. This situation never happened. La situation dans laquelle nous nous trouvons ne s'est jamais produite auparavant. You are your own Guru. Vous êtes votre propre gourou. And let me be your mother. Et permettez-moi d'être votre mère. That would be the best for me. C'est ce que je préférerais. So today is the day when one has to determine how far you are a Guru. First one, you have to take a pledge that you will establish your Guru principle. Second point, thirdly, you have to pledge that you will establish Guru principles in others. Aujourd'hui, 3 choses. Voir jusqu'à quel point vous êtes un gourou. Ensuite, faites un vœu. Le vœu d'établir le principe du gourou en vous-même. Et ensuite, faites également, 3e point, le vœu d'établir le principe du gourou en autrui. Fourthly, you have to know that there is a little snack that your Guru is a mother. Et il y a une petite finesse dans le fait que votre gourou soit une mère. She is too kind to be a Guru, Elle est trop bonne pour être un gourou. too mild to be a Guru, Elle est trop douce pour être un gourou. and extremely tolerant. Et elle est trop tolérante pour être un gourou. So it is better that you take up the strictness towards yourself and look after yourself. Donc, c'est vraiment mieux que vous soyez vous-même votre propre gourou. May God bless you. So you become your own Guru. Devenez votre propre gourou. On every Guru day, I have a problem. And one of the problems is, you may translate regards still a little more if you don't mind. On every Guru Puja day, I think I should become a complete Guru, and at least on one day I should not be a mother. À chaque Guru Puja, je me dis que c'est aujourd'hui qu'il faudra vraiment que je sois entièrement le gourou et non pas une mère. But every time I try these tricks, it works against me. Chaque fois que j'essaie ce genre de truc, ça se tourne contre moi. Last year in India, I told them that this time I'm going to be just Guru and you have to only give me a shawl and I will not take any sari and nothing like a mother. La dernière fois en Inde, je leur ai dit, par tout le rituel, j'exprimerai que je suis un gourou et rien d'autre. And I was very stern with them and I said, at any cost, I'm not going to take a sari, whatever you may do. Je ne vais pas accepter de sari de votre part, quoi que vous essayiez. And they were very unhappy because they had bought a sari for me and they said, we have also stitched a blouse and a petticoat and mother, you must accept, you are our mother also. Et ils ont dit, on vous a préparé le sari, on a cousu la doublure du jupon et nous avons fait la blouse, il faut que vous acceptiez, vous êtes aussi notre mère. So they said, I said, I'm going to be very hard like a guru and nothing doing today, nothing is going to convince me. Et rien à faire, je vais parler très durement et
Et c'est ça que je vais vous présenter. Because again you become the mother, then the whole thing becomes again that soft business. Parce que, mother, I can't translate that. You better tell them. Parce que chaque fois que je suis la mère, c'est toujours la même histoire. So I went to open the, you see, tap. Because in India we don't believe in wash basins, you see, to wash my hands. Alors, Alors, j'ai ouvert un robinet parce que, vous savez, en Inde, il y a des robinets qui ont une pression assez forte pour me laver les mains. And Indian taps as they are, you see, it gave in and I've got completely drenched. Et alors, j'ai été complètement trempé parce que la pression était trop forte. And I came out and I said, please give me the sari to wear. Et je suis sorti de là et j'ai demandé, ok, donnez-moi sari maintenant. Today I had decided to be a real guru and a very hard one. Warren had warned us. Finish. Aujourd'hui, j'avais décidé d'être vraiment un gourou, mais solide. Then Warren came to say that, Mother, somebody has bought a sari and this is that and that is that. He gave lots of arguments. Ensuite, Warren s'est fait l'intercesseur en disant, mère, on a acheté un sari, etc., etc. And Rustam and Warren were trying to, you see, put me down in my place. Et Rustum et Warren ont essayé de me remettre à ma place. But then they used the greatest argument to outwit me. Ensuite, pour me feinter, ils ont utilisé le meilleur argument. First they said the sari is beautiful, this, that, I was all right there. Quand ils ont dit que le sari était très beau, ça m'a rien fait. But then they said the vibrations are too good. Even before opening the sari, the vibrations were there. Ensuite, ils ont dit que les vibrations sont trop bonnes. Même avant d'ouvrir le sari, ça émet des vibrations. So all my efforts fizzled out. Donc tous mes efforts ont été annulés. This is the play of the sweetness of divine. Ceci est le jeu tendre du divin. What is called as Madhuri. Cela s'appelle Madhuri Lila. Madhurya. Madhurya. Madhurya means the Ceci s'appelle sweetness. Madhurya. The sweetness. And this is the one. That's such a hide and seek of joy in life. Et c'est un tel jeu de cache-cache dans la vie. And that is what I have accepted. So first we'll have the mother's puja. Et je l'ai accepté. Donc d'abord, nous aurons le puja de la mère. Garam pani milta hai. Garam pani. Time क्या हो रहा था? 9 बजने का 10 मिनट। 9 बजने का। पूजा शुरू हुई गणेश जी। Shri Ganesh. First is Shri Ganesha and then Gauri Puja today. Because of the Guru Puja, we'll have Gauri Puja.
all those who have never yet watched the feet of Shri Mataji and who would like to have this great privilege should come forward to do the puja. You better like it. Ceux qui sont pour la première fois ici, allez au premier rang. Don't leave it to their freedom, better like C'est un it. grand privilège de faire le puja. Leave it to their freedom. I still haven't done it, Mother. And somebody must tell me their names. You see, I would like to know their names, all those who are watching happy. Everyone should tell the name to Mother where they're from. Om Shri Keshavaya Namah. Salutations to him whose hair is long, like the mane of a lion. Om Shri Narayana Namah. Salutations to him who is the refuge and the abode of all men. Om Shri Madhavaya Namah. Salutations to him who is sweet like honey or like the spring. Om Shri Vishnave Namah. Salutations to him who permeates the entire universe. Om Shri Madhusudana Namah. Salutations to the killer of Madhu, who is... It's all right. 21 names. All right. You finish that, then they will come. Who is the killer of Madhu. Om Shri Trivikramaya You Namah. guide them. Salutations to him who in 3 steps encompassed the entire universe. Om Shri Vamanaya Namah. Salutations to him who is the dwarf, the avatar of Lord Vishnu. Om Shri Sridharaya Namah. Salutations to him who is the support and the bearer of Shri, which is the Holy Ghost, Shri Mataji. Om Shri Harshikeshaya Namah. Salutations to him who restrains all the senses. Om Shri Sankarshanaya Namah. Salutations to him who collects everything together at the end of the universe. Om Shri Vasudevaya Namah. Salutations to him who is the Supreme Lord, the God of the gods, and the son of Vasudeva in the form of Shri Krishna. Om Shri Pradyumnaya Namah. Salutations to him who is Pradyumna, who is the son of Shri Krishna. Om Shri Aniruddhaya Namah. Salutations to him who is unobstructed and uncontrolled. Om Shri Purushottamaya Namah. Salutations to him who is the Most High, Purusha, that is this Paramatman, the Supreme Absolute Self. Om Shri Adhokshajaya Namah. Om Shri Narasimhaya Namah. Salutations to him who is the man-lion, avatar of Lord Vishnu. Om Shri Achyutaya Namah. Salutations to him who is changeless, who never changes, who is eternal. Om Shri Padmanabhaya Namah. Salutations to him whose navel is the lotus from which the whole universe is created by Shri Brahmadeva, who sits on his navel. The Om Shri Damodaraya Namah. Salutations to him whose waist is controlled, i.e. it emphasizes self-control. Om Shri Upendraya Namah. Salutations to him who is the brother of Lord Indra. Om Shri Haraye Namah. Salutations to him who is Hari, which is one of the names of Lord Vishnu. Om Shri Krishnaya Namah. Salutations to him who is Shri Krishna. Om Shri Janardanaya Namah. Just give you that translation. Salutations to him who excites and motivates all men to act. Sakshat Shri Adi Shakti Bhagavati Mataji Shri Nirmala Devi Namo Namah. Now we say the mantra for the pranayama. At this point, each of you can do one pranayama. Pranavasya param brahma rishihi paramatma devata devi gayatri chanda pranayame vini yoga. Translation is Parabrahma is the sage,
Paramatma is the deity, Goddess Gayatri is the meter. The purpose of the mantra Loudly. is the pranayama. Now, let you guide the coming here, one by one. Two of them can come. From the same country would be better, so they can tell me the. This is the beginning of the Gayatri mantra. Triyodashi Tithau, चतुर्दशी है, शुरुआत हो गई. Chaturdashi Tithau, Ravivasare, Shubha Devas Nakshatre, Vishnu Yoga, Vishnu Kame, Shubhastite, Vartamane, Chandre, Shubhastite, Shri Surya, Shubhastite, Deva Gurau, Shesheshu, Graheshu, Yatha, Yatham, Rashi, Stan, Stiteshu, Satsu, Shubha, Nama, Yoge, Shubha Karane, Evam, Guna, Visheshan, Vishistayam, Shubha, Punya, Titham, Mam Atmana, Shruti, Smrti, Puran, Akta, Pala, Praptyatham, Sakala, Sahaja Yoginam, Sakutum, Bhanam, Sapari, Varanam, Shema Asti, Arya, O Yura, Rogya, Aishwarya, Praptyatham, Sakala, Pradipita, Pariharatham, Manepsita, Sakala, Mano, Rata, Siddhyotam, Mataji, Shri Nirmala, Devi, Prityatham, Sakshat, Shri Adi Shakti, Bhagavati, Mataji, Shri Nirmala, Devi, Namo Namah. In this prayer to Lord Ganesh, we are saying, Amen, oblation to you, O Chief of Ganas, the poet of all poets, the most enlightened, O Brahmanaspati, the great king of Brahmanas, kindly respond to our prayers and be present for the puja. Vakratunda Mahakaya Surya Koti Samaprabha Nirvignam Kuru Me Deva Sarva Karyeshu Sarvada. Sakshat Shri Adi Shakti Bhagavati Mataji Shri Nirmala Devi Namo Namah. O God, whose trunk is curled up, who is having a huge body and resplendence of crores of suns, kindly make all our works always free from obstacles. Om Shri Ganeshaya Namah. Salutations to him who is the Lord of the Ganas. Om Shri Gananayakaya Namah. Salutations to him who is the leader of the Ganas. Om Shri Gana Murtaye Namah. Salutations to him who is the form of the Ganas. Om Shri Gana Pattaye Namah. Salutations to him who is the master of the Ganas. Salutations to him who is the friend of the Ganas. Om Shri Gana Sahade Namah. Salutations to him who is the friend of the Ganas. Om Shri Gana Ghishaya Namah. Om Shri Gana Prathaya Namah. Om Shri Gana Priya Sakhaya Namah. Om Shri Gana Priya Sahade Namah. Salutations to him who is the beloved friend of the Ganas. Om Shri Gana Priya Ratto Nityaya Namah. Om Shri Gana Priti Vivardhanaya Namah. Om Shri Gana Mandala Madhyastaya Namah. Om Shri Gana Keli Parayanaya Namah. Om Shri Gana Agranye Namah. Om Shri Ganeshaya Namah. Om Shri Gana Gitaya Namah. Om Shri Ganotshaya Namah. Om Shri Ganyaya Namah. Om Shri Gana Hitaya Namah. All these names have to do with various qualities with which he rules the Ganas. The Ganas are the soldiers of the left side, who are the protectors of Lord Shiva and of the blessed Gauri. To get after their boots. Who get after the boots. So perhaps people should take special interest. Come forward. Come forward, please. Om Shri Garjat Gana Senaya Namah. Om Shri Gano Dhyataya Namah. Om Shri Gana Priti Pramatanaya Namah. Om Shri Gana Bhitya Paharakaya Namah. Om Shri Gana Narhaya Namah. Om Shri Gana Praudhaya Namah. Om Shri Gana Bhartre Namah. Om Shri Gana Prabhave Namah. Om Shri Gana Senaya Namah. Om Shri Gana Charaya Namah. Om Shri Gana Prajnaya Namah. Om Shri Gana Raje Namah. Om Shri Gana Graya Namah. Om Shri Gana Ganya Namne Namah. Om Shri Gana Palana Tatparaya Namah. Om Shri Gana Jitaya Namah. Om Shri Gana Garbhastaya Namah. Om Shri Gana Pravana Manasaya Namah. Shri Gana Garva Parihatre Namah. Shri Ganaya Namah. Shri Gana Namaskataya Namah. Shri Gana Chittangri Yugulaya Namah. Shri Gana Rakshana Kate Namah. Om Shri Gana Dhyataya Namah. Om Shri Gana Gurave Namah. Om Shri Gana Pranaya Tatparaya Namah. Shri Gana Gana Parayitratre Namah. Om Shri Gana
Bhuti Harano Dhuraya Namam Shri Gana Setave Namaha Shri Gana Gauravadayam Shri Gana Garjita Santushtanam Shri Gana Swachanda Ganam Shri Gana Rajan Shri Gana Shridayam Shri Gana Bhiti Haram Shri Gana Murdha Vishiktanam Shri Gana Sainya Purasaram Shri Guna Titam Shri Guna Mayanam Shri Guna Traya Vibhaga Kittenam Shri Gurinam Shri Guna Kitti Dharanam Shri Guna Shaline Namam Shri Guna Priyanam Shri Guna Purnayam Shri Guna Bodhayanam Shri Guna Bhajanam Shri Guna Daragayanam Shri Guna Guna Vashpushenam Shri Guna Shariram Shri Guna Manditanam Shri Guna Srashtre Namah Shri Gunesham Shri Guneshanam Shri Guneshwaram Shri Guna Srashta Jagat Sanghanam Shri Guna Sanghanam Shri Gunaika Raja Namah Shri Guna Pravishtanam Shri Guna Bhuve Namaha Nam Shri Guni Katta Chara Charam Shri Guna Pravana Santushtanam Shri Guna Hina Parang Mukhanam Shri Guna Eka Bhuve Namah Manasanam Shri Guna Sanchara Chittaram Shri Guna Sanchaya Sundara Namaha Om Shri Guna Gaurayam Namam Shri Guna Adharanam Shri Guna Sangvata Chetanaya Namaha Om Shri Guna Katte Namam Shri Guna Bhatte Namam Shri Guna Namam Shri Guna Graya Namam Shri Guna Paradrishe Namaha Shri Guna Pracharine Namam Shri Guna Yuje Namam Shri Guna Guna Viveka Katte Namam Shri Guna Karanam Shri Guna Karaya Namaha Shri Guna Pravana Vardhanam Namam Shri Guna Gudha Charaya Namaha Shri Guna Sarva Sansara Cheshtita Namam Shri Guna Dakshina Sauhadaya Namam Shri Guna Dakshina Tattva Vidya Namam Shri Guna Hari Namam Shri Guna Kalaya Namam Shri Guna Sanghaya Sakhaya Namam Shri Guna Sanskrita Sansara Namam Shri Guna Tattva Viveka Namam Shri Guna Garvadhara Namam Shri Guna Sukha Dukhodaya Namam Shri Guna Adhisha Namam Shri Guna Laya Namam Shri Guna Vikshana Lalasaya Namam Shri Guna Garava Datre Namam Shri Guna Datre Namam Shri Guna Prabhave Namam Shri Guna Katte Namam Shri Guna Sangbodaya Namam Shri Guna Bhujanam Shri Guna Bandhanam Shri Guna Hridyanam Shri Guna Sthainam Shri Guna Dainam Shri Guna Utkattayanam Shri Guna Chakracharayanam Shri Guna Avatarayanam Shri Guna Bandhavanam Shri Guna Bandhavenam Shri Guna Prajnayanam Shri Guna Prajnayanam Shri Guna Layanam Shri Guna Dhatrinam Shri Guna Pranayam Shri Guna Gopayam Shri Guna Shrayanam Shri Guna Yaine Namaha Om Shri Guna Daine Nam Shri Guna Payanam Shri Guna Palakam Shri Guna Hatta Tanave Namam Shri Gaunayam Shri Girvanayam Shri Guna Garavayam Shri Guna Vat Pujita Pada Namah Shri Guna Vat Priti Daya Namam Shri Guna Vat Tenam Shri Gita Kata Kirtayam Shri Guna Vadvada Sahadayanam Shri Guna Vadvara Dayanam Shri Guna Vat Prati Palakayanam Shri Guna Vat Guna Santushtayanam Shri Guna Vadra Chitta Dravayanam Shri Guna Vadrakshana Paranam Shri Guna Vat Pranaya Priyanam Shri Guna Vat Chakra Sancharayanam Shri Guna Vat Kirti Vardhanayanam Shri Guna Vat Guna Chittastam Shri Guna Vat Guna Rakshanam Shri Guna Vat Poshana Karayanamaha Om Shri Guna Vat Shatru Sadanam Shri Guna Vat Siddhi Datrinam Shri Guna Vat Garava Pradayanam Shri Guna Vat Pravana Swantanam Shri Guna Vat Guna Bhushananam Shri Guna Vat Kula Vivreshi Vinasha Karanakshramam Shri Guni Sputta Gunam Shri Garjat Pralayam Buddhani Swanayanam Shri Gajjanam Shri Gajjananam Shri Gajja Pattayam Shri Garjana Gayudha Visharadayanam Shri Gajja Karnayam Shri Gajja Rajan Shri Gajja Nanayanam Shri Gajja Rupa Dharam Shri Garjatenam Shri Gajja Yutho Dhara Dhvanayanam Shri Gajja Dhisham Shri Gajja Dharayanam Shri Gajja Surajayo Dharam Shri Gajja Dantam Shri Gajja Varam Shri Gajja Kumbham Shri Gajja Dhvanayanam Shri Gajja Mayanam Shri Gajja Mayanam Shri Gajja Shriyanamam Shri Gajja Garjitayanamaha Om Shri Gajja Maya Haram Shri Gajja Pushti Pradayakayam Shri Gajjot Pattayenam Shri Gajja Tratrayam Shri Gajja Hetayam Shri Gajja Dhipam Shri Gajja Mukhyam Shri Gajja Kula Pravarayanam Shri Gajja Daityadhenam Shri Gajja Ketave Namam Shri Gajja Jhakshaya Namaha Shri Gajja Setuyam Shri Gajja Kattayanam Shri Gajja Vandyam Shri Gajja Pranam Shri Gajja Sevyam Shri Gajja Prabhavenam Shri Gajja Mattayam Shri Gajja Shanam Namam Shri Gajja Sham Shri Gajja Pungavanam Shri Gajja Dantataraya Shri Garjan Madhupayanam Shri Gajja Vesha Bhattenam Shri Gajja Chadmayanam Shri Gajja Grastanam Shri Gajja Yayinam Shri Gajja Jayam Shri Gajja Rajanam Shri Gajja Yuttastanam Shri Gajja Ganjaka Bhanjakayanam Shri Garjitho Nita Daityasninam Shri Garjitta Trata Vishtapayanamaha Om Shri Gana Jnayam Shri Gana Kushalayam Shri Gana Tattva Vivechakayam Shri Gana Shlaginayam Shri Gana Rasayam Shri Gana Jnana Parayanayam Shri Gana
Gamadnyam Shiganangam Shigana Pravana Chetanayam Shigana Dhyayanam Shigana Gamyayam Shigana Dhyana Parayanayam Shigana Bhuvenam Shigana Kittenam Shigana Chattarayanam Shigana Vidya Visharadayanam Shigana Shilayam Shigana Shalinenam Shigata Shramayanam Shigana Vijnana Sampanayam Shigana Shravana Lalasayanam Shigana Yatayanam Om Shigana Manmayanam Shigana Pranaya Vattenam Shigana Dhyatayam Shigana Prataya Namaha Om Shiganot Sukha Manasenam Shiganot Sukham Shigana Bhumaye Namaha Om Shigana Simnenam Shiganochvalaya Om Shiganam Gajnayana Vattenam Om Shigana Mana Vattenam Shigana Peshalam Shigana Vatpranaya Om Shigana Samudraya Namaha Shigana Bhushanam Chinamam Shigana Sindavenam Shigana Parayanamam Shigana Pranayanamam Shigana Shrayanamam Shigana Kapuvenamam Shigana Hishtayanamam Shigana Chakshushenam Shigana Kadashenam Shigana Mattayanam Shigana Ruchayanam Shigana Viddenamam Shigana Vidpriyanam Shigana Antaratmanenam Shigana Adhyayanam Shigana Prajat Svabhavanam Shigana Mayanam Shigana Dharayanam Shigana Vidya Vishedakayanam Shigana Hittadhyayam Shigana Endrayanam Shigana Veenam Shigati Priyam Shigana Adhishayanam Shigana Layanam Shigana Dharayanam Shigatishwaraya Rub my Namaha feet hard. Hard. Om Shigana Vanmana Dayanam Shigana Bhutayam Shigana Ekta Bhuti Matenam Shigana Tana Nattam Shigana Tana Dana Vimohitam Shiguravenam Shiguru Dara Shrenayanam Shiguru Tattvata Darshanayanam Shiguru Stuttayanam Shiguru Gunayanam Shiguru Mayanam Shiguru Priyanam Shiguru Kirtayanam Shiguru Pujayanam Shiguru Vakshasenam Shiguru Prabhayanam Shiguru Lakshana Sampanayanam Shiguru Droha Parang Mukhayanam Shiguru Vidyam Shiguru Pranayam Shiguru Bahu Balosham Shiguru Daitya Pranaharanam Shiguru Daitya Paharakam Shiguru Garvarayam Shiguru Pravaranam Shiguru Darpagnenam Shiguru Garava Dayanam Shiguru Bhicha Paharakam Shiguru Shundam Shiguru Skandaya Namaha. Tremendous. All coming. Om Shiguru Chandaya Namam Shiguru Prathaya Namam Shiguru Bhalaya Namam Shiguru Galaya Namam Shiguru Shri Namam Shiguru Galvandade Namaha Shiguru Ve Namam Shiguru Pinam Sayanam Shiguru Pranaya Lalasaya Namam Shiguru Mukhyaya Namam Shiguru Kulasthayine Namam Shiguna Guru Ve Namam Shiguru Sanshaya Bhetre Namaha Shiguru Mana Pradaya Kaya Namam Shiguru Dharma Dhara Adhyaya Namam Shiguru Dharma Niketana Namam Shiguru Daicha Gala Chetre Namam Shiguru Sanyaya Namam Shiguru Dyuttayanam Shiguru Dharma Gaganyayanam Shiguru Dharma Dharandharanam Shigarishtham Shigamaha Shiguru Santapa Shamananam Shiguru Pujitanam Shiguru Dharma Dharanamaha Shigara Dharma Dharanam Shigada Pahayanamam Shiguru Shastra Sharajjanam Shiguru Shastra Kuttodyamayam Shiguru Shastrata Nilayanamaha Shiguru Shastra Layanam Shiguru Mantram Shiguru Shreshtam Shiguru Mantra Palapradhanam Shiguru Striga Mana Dosha Prayashchitta Nivarakayanama Shiguru Sansara Sukhadayanam Shiguru Sansara Dukha Bhidenam Shiguru Shlaga Parayanam Shigara Bhanu Khanda Vatangsa Bhattenam Shiguru Prasanna Murtayanam Shiguru Shapa Vimochakayam Shiguru Kantam Shiguru Matenam Shiguru Shasana Palakayanam Shiguru Tantram Shiguru Prajnayanam Shiguru Bhayanam Shiguru Daivatayam Shiguru Vikrama Sancharayanam Shiguru Dushyanam Om Shiguru Vikramanam Shiguru Kramam Shiguru Preshtham Shiguru Pakhanda Khandakanam Shiguru Garjita Sampurna Brahmandanam Shiguru Garjita Shiguru Putra Prayasakam Shiguru Putra Bhaya Pahayanam Shiguru Putra Paritratrinam Shiguru Putra Varapradhanam Shiguru Putrati Shamanayanam Shiguru Putrati Nashanam Shiguru Putra Prana Dayakayanam Shiguru Bhakti Parayanayanam Shiguru Vijnana Vibhavanam Shiguru Shigara Bhanu Varapradhan Namam Shigara Bhanu Suttayanam Shigara Bhanu Trasa Paharakaya Namam Shigara Bhanu Priya Namam Om Shigara Bhanave Namam Shigara Vavaldhanaya Namam Shigara Bhanu Paritrapre Namam Shigara Bhanu Sakhaya Namam Shigara Bhanu Prabhave Namah Om Shigara Bhanu Mat Prana Nashana Namam Shigari Teja Samutpanaya Namam Shigari Hridaya Nandanaya Namam Shigari Nandhanaya Namam Shigari Mano Vanchita Siddhi Kattenam Shigarayanam Shigara Gunayam Shigara Prakasham Shigara Bhairavaya Namah
Shri Gaurisha Nandanayam Shri Gauri Priya Putrayam Shri Gadadharayam Shri Gauri Prarapradaya Namaha. Keep your hands towards me. Om Shri Gauri Pranaya Namaha. Om Shri Gaura Chayavraye Namaha. Om Shri Gauri Ganeshwaraya Namaha. Om Shri Gauri Pravanaya Namaha. Shri Gauri Bhavanaya Namaha. Om Shri Gauratmane Namaha. Shri Gaura Kirtaya Namaha. Shri Gaura Bhavaya Namaha. Om Shri Garishta Dishya Namaha. Shri Gautamaya Namaha. Om Shri Gautama Shri Gautami Nathaya Namaha. Shri Gautami Prana Valabhaya Namaha. Shri Gautama Bhishta Varadaya Namaha. Shri Gautama Bhaya Dayakaya Namaha. Shri Gautama Pranaya Prabhaya Namaha. Shri Gautama Ashrama Dukhagne Namaha. Shri Gautami Tira Sancharini Namaha. Shri Gautami Tirtha Dayakaya Namaha. Shri Gautama Patpariharaya Namaha. Shri Gautama Dhi Vinashanaya Namaha. Shri Gopataye Namaha. Shri Godhanayam, Shri Gopayam, Shri Gopala Priya Darshanayam, Shri Gopalam, Shri Goganadhishayam. How are you now? Better? Om Shri Gokashmala Nivartakayam, Shri Gosasrayam, Shri Gopavarayam, Shri Gopa Gopi Sakha Vahayanam, Shri Govardhanam, Shri Gopa Gopanam, Shri Gopayanam, Shri Gokala Vardhananam, Shri Gocharanam, Shri Gocharadhyakshayam, Shri Gochara Priti Vrtikatenam, Shri Gobinayam, Shri Gogashta Santratrenam, Shri Gosantapa Nivartakayanam, Shri Goshtanam, Shri Goshtashrayam, Shri Goshtapatayanam, Shri Goshtana Vardhanayam, Shri Goshtaprayam, Shri Goshtamayam, Shri Goshta Maya Nivartakayam, Shri Golokayam, Shri Golokayam, Shri Gopatem, Shri Govatrayam, Shri Gosukhavahaya Namaha. Om Shri Goduhenam, Shri Godugana Preshthayam, Shri Godugrenam, Shri Gopaya Priyayanam, Shri Gotraya Namaha. Shri Gotra Pattaye Namam, Shri Gotra Bhavaya Namam, Shri Gotra Bhaya Pahaya Namam, Shri Gotra Buddhikaraya Namam, Shri Gotra Priyaya Namam, Shri Gotra Tinashanaya Namaha. Shri Gotra Dhara Parayanam, Shri Gotra Prabhavaya Namam, Shri Gotra Devataye Namam, Shri Gotra Vikhyata Namne Namam, Shri Gotrine Namam, Shri Gotra Prapalakaya Namam, Shri Gotra Setavenam, Shri Gotra Ketavenam, Shri Gotra Hetavenam, Shri Gotra Klamaya Namam, Shri Gotra Pranakaraya Namam, Shri Gotra Pattaye Namam, Shri Gotra Shapujitaya Namam, Shri Gotra Vidya Namam, Shri Gotra Vidratre Namam, Shri Gotra Vidvara Dayakaya Namam, Shri Gotra Vidpujita Padaya Namam, Shri Gotra Pijat Rutudananam, Shri Gotra Vid Pritidaranam, Shri Gotra Videnam, Shri Gotra Palakam, Shri Gotra Vid Gita Charitanam, Shri Gotra Vid Raja Rakshakanam, Shri Gotra Vidvara Dayine Namaha. Om Shri Gotra Bhit Prana Nilayayam Nam, Shri Gotra Bhit Bhaya Sanghartrinam, Shri Gotra Bhit Mana Dayakayam, Shri Gotra Bhit Gopana Naparayanam, Shri Gotra Bhit Sainya Nayakayanam, Shri Gotra Dhipa Priyanam, Shri Gotra Putra Pritayam, Shri Giri Priyanam, Shri Grantha Jnayam, Shri Grantha Katyam, Shri Grantha Grantitayanam, Shri Grantha Vignagnanam, Shri Grantha Adayanam, Shri Grantha Sancharaya Namaha, Shri Grantha Shravana Lolupaya Namaha, Om Shri Grantha Dhivna Vikrisha Kriyanam, Om Shri Grantha Priyam, Shri Grantha Tattva Videnam, Shri Grantha Sanshaya Sanchedine Namaha, Shri Grantha Vaktrayam, Shri Graha Granyenam, Shri Grantha Gita Gunayam, Shri Grantha Gitam, Shri Grantha Di Pujitanam, Shri Grantha Rambhastataya Namaha. Om Shri Grantha Grahine Namam, Shri Grantha Paradishenam, Shri Grantha Dishe Namaha, Shri Grantha Vijnanayam, Shri Grantha Sankarshat Shodhakayanam, Shri Grantha Pujitanam, Shri Grantha Karam, Shri Grantha Parayanam, Shri Grantha Parayana Parayanam, Shri Grantha Sangdeya Bhanjakayanam, Shri Grantha Kudvara Datrinam, Shri Grantha Kutenamam, Shri Grantha Vanditayam, Shri Grantha Naraktam, Shri Grantha Gnam, Shri Grantha Nugraha Dayakayanam, Shri Grantha Antaratmanam, Shri Grantha Panditayanam, Shri Grantha Sahadanam, Shri Grantha Parangamayanam, Shri Grantha Guna Vidyanam, Shri Grantha Vigraham, Shri Grantha Setavim Namaham, Shri Grantha Hetavim, Shri Grantha Ketavinam, Shri Graha Granaya Namah, Shri Grantha Pujayanam, Shri Grantha Gayam, Shri Grantha Gratha Nalalasanam, Shri Grantha Bhumayam, Shri Grantha Graha Shrishtayanam, Shri Graha Ketavinamah, Shri Graha Shrayaya Namaha, Shri Grantha Karayam, Shri Grantha Kara Manyaya Namaha. Now you have to tell your names and the country's name. Om Shri Grantha Prasarakayanam, Shri Grantha Shramajnaya Namaha. Your name? Om Shri Grantangaya Namaha, Om Shri Grantha Brahma Nivarakayanam, Om Shri Grantha Pravanna Sarvangayanam, Shri Grantha Pranaya Tatparanam, Shri Gita Gunayam, Shri Gita Kirtayanam, Shri Gita Visharadayanam, Shri Gita Spitayanam, Shri Gita Pranayanam, Shri Gita Chanchuram, Shri Gita Prasanayam, Shri Gita Atmanayam, Shri Gita Lolam, Shri Gita Spaham, Shri Gita Shayam, Shri Gita Mayam, Shri Gita
Tatvata Kovidam Gita Samshaya Chetrayam Gita Sangita Shasanayam Gita Tajnayam Gita Tatvayam Gita Tatvayanam Gita Shrayanam Gita Sarayam Gita Katayam Gita Vigna Vinashanam Gita Satyam Gita Linam Gita Vigata Sangtwaranam Gita Katrishanam Gita Bhutayam Gita Pritaya Namaha Gita Lasaya Namaha Gita Vatya Pattavenam Gita Prabhavam Gita Tattva Videnam Gita Gita Vivekachanam Gita Pravana Chetanam Gita Gata Bhiyanam Gita Vidveshayam Gita Sansara Vandanam Namam Gita Mayam Gita Trasam Gita Dukhayam Gita Choram Gita Saradenam Gita Jnam Gita Dushtashayam Gitayam Gita Tayam Gita Sankalpanam Gita Dukta Vicheshtayanam Gita Ankara Sancharanam Gita Darpaya Namaha. We were keeping them for lucky last. Gata Hinayam Gata Vidyam Gata Bhayanam Gata Gata Nivarakayanam Gata Vyatham Gata Payanam Gata Dosham Gata Paraya Namaha Gata Sarva Vikarayanam Gata Garjita Kunjaram Gata Kampita Shtayam Gata Rushanam Gata Kalmashanam Gata Danyam Gata Stanyam Gata Manayam Gata Shramayam Gata Krodayam Gata Glanayanam Gata Mlanaya Namaha Gata Brahmayam Gata Bhavaya Namam Gata Bhavayam Nam Gata Tatvata Sanshaya Namam Gaya Sura Shirash Chetrayam Gaya Sura Varapradaya Namaha Om Gaya Vasayam Gaya Nathayam Gaya Vasi Namaskatayam Gaya Tirtha Falathyakshayam Gaya Yatra Falapradayam Gaya Mayanam Gaya Kshetrayam Gaya Kshetra Nivasa Kirtanam Gaya Vasi Stutayam Gaya Madhru Vata Lasat Katanam Gayakam Gaya Kavaraya Namaha Om Gaya Keshta Falapradayam Gaya Kapranayinenam Gatrenam Gaya Kabhaya Dayakayam Gaya Kapravana Swantayanam Gaya Kapratamayanam Gaya Kod Gita Sankritayam Gaya Kod Kata Vignagnenam Gana Gayam Gaya Keshayam Gaya Kantara Sancharayanam Gaya Kapriya Dayakayam Gaya Kadhina Vigrahayanam Gayam Gaya Gonam Gaya Charitam Gaya Tattva Videnam Gaya Chakra Sagnenam Grantayam Granta Tattva Vivechakam Gada Nuragam Gadam Gada Ganga Jalodvapaya Namaha Gada Vagadha Jala Bhayanam Gada Prajnam Gata Mayam Gada Pratyati Sanyam Gada Nugraha Tatparaya Namaha Gada Shlesha Rasabhijnayam Gada Nirvati Sadhakayanam Ganga Dhareshta Varadayanam Ganga Dhara Bhaya Pahayam Ganga Dhara Gauravenam Ganga Dhara Dhyana Parayanam Ganga Dhara Stuttayam Ganga Dhara Radhyanamam Gata Smaya Namaha Ganga Dhara Priyayanam Ganga Dharayam Ganga Bhusundarayanam Ganga Jala Sarasara Rasaswada Chaturayam Ganga Niratanam Ganga Jala Pranaya Vatinam Ganga Tira Viharayam Ganga Priyaya Namaha Om Ganga Jala Vagahana Parayam Gandha Mada Nasang Vasayam Ganga Madana Keli Kattenam Gandha Nulipta Sarvanganam Gandha Lubhyan Madru Vratam Gandhayam Gandharva Rajam Gandharva Priya Kattenam Gandharva Vidyapta Tachvajnaya Namaha Gandharva Priti Vardhanaya Namaha Om Gakara Bija Nilayanam Gandhakayanam Garvi Garva Nudenam Gandharva Gana Sevyaya Namaha Om Gandharva Vara Dayakayanam Gandharvam Gandha Matangayanam Gandharva Kula Daivatam Gandharva Sanshaya Chetre Namam Gandharva Vara Darpagninam Gandharva Pravana Swantayanam Gandharva Gana Sangstatayam Gandharva Chitta Padabjayanam Gandharva Bhaya Haraya Namaha Om Shri Gandharva Bhaya Harakayanam Gandharva Bhaya Dayam Gandharva Priti Palakayam Gandharva Gita Charitaya Namaha Gandharva Pranay Yotsukam Gandharva Gana Shravana Pranayinayam Gandharva Bhajanaya Namaha Om Shri Gandharvat
Sama Rakshamam Shri Gandhavastri Bhera Rajanam Shri Ganayanam Shri Gana Pattavenam Shri Gachayam Shri Gacha Pattaye Namaham Shri Gacha Nayakaya Namaha Om Shri Gacha Garbhagnenam Shri Gacha Rajam Shri Gacheshayam Shri Gacha Raja Namaskatanam Shri Gacha Priyam Shri Gacha Guruvem Shri Gacha Trana Kuttojamayam Shri Gacha Prabhavenam Shri Gacha Charanam Shri Gacha Priyat Kuttojamayam Shri Gacha Tita Gunaya Namaha Om Shri Gacha Maryada Pratipalakayam Shri Gacha Dhatrayam Shri Gacha Bhatrayam Shri Gacha Vandyam Shri Gadgurur Guruvenam Shri Gatsaya Namaha Om Shri Gut Samadaya Namam Shri Gut Samada Bhishta Vara Pradaya Namaha Om Shri Girvana Gita Charitayam Shri Girvana Gana Sevitayam Shri Girvana Vara Dhatrayam Shri Girvana Bhaya Nashakatenam Shri Girvana Gana Sangitayam Shri Girvana Rati Sudanam Shri Girvana Dham Nenamam Shri Girvana Goptrenam Shri Girvana Garvanudenam Shri Girvana Tiharanam Shri Girvana Varadayakayanam Shri Girvana Sharananam Shri Gita Namninam Shri Gita Shri Girvana Sandarayanam Shri Girvana Prana Dayakayam Shri Gantrenam Shri Girvana Nishaka Nikarakshakayam Shri Greha Om Shri Guheha Purakayanam Shri Gandha Matayam Shri Girvana Pushti Dayakayanam Shri Girvana Prayutta Tratrenam Shri Gita Gotram Shri Gatta Hitam Shri Girvana Sevita Padayam Shri Girvana Pratithayanam Shri Galatenam Shri Girvana Gotra Pravarayanam Shri Girvana Valadayanam Shri Girvana Priyakatrenam Shri Girvana Gama Sara Videnam Shri Girvana Gama Sampatayanam Shri Girvana Vyasan Napadnenam Shri Girvana Pranayayanam Shri Gita Grahanotsuka Manasan Shri Girvana Mada Sanghatrayam Shri Girvana Gana Palakayam Shri Grahaya Namaha Shri Graha Pattayam Shri Grahayanam Shri Graha Pidav Pranashanayanam Shri Grahastatayanam Shri Grahadhyaksham Shri Graheshayam Shri Graha Daivatayam Shri Graha Kattayanam Shri Graha Bhadrinam Shri Graheshanayanam Shri Graheshwarayanam Shri Graha Rajayam Shri Graha Tratrayam Shri Graha Goptrenam Shri Grahot Kattayanam Shri Graha Gita Gunayanam Shri Grantha Pranayatrenam. Come along. They have washed my feet, but I'll have to bless the child. Ah, so what's the name? You're a great gifter. It will be your baby. Yeah? Look at the eyes, huh? That's the sign. That's me. See the eyes. Me. Can't you see? Can I have a little one? So what's the name? Well, We've called him James. but we'd like another James, name. huh? Well, will you give him another name? Did you call it What's his surname? you? What's his surname, Katie? Jum. Katie. For English? What's his Alright. surname? And for Indian name? What? Baby. लाल रसा कांटा मुझे भी लगाना है वो लाल लाल अच्छा मुझे भी अभी जा ज्ञान दे It's fine. It's fine. You are smiling, Gyanadeva. Ganeshwara. You remember me? Ganeshwara. From He's smiling, see? He's going to wake So very happy. Very special So will day for we. him. Then? Huh? Alright, so let's. Can you wipe my feet? रुस्तम, अब हाथ धोने का प्रोग्राम बहुत लंबा है. Om Shri Jagannatha Nirmala Devi Dukam Samarpayami. That's all. Dukam is made.
Om You can add up later. Om Shri Jagannatha Nirmala Devi Sakar Sakaram Shakara. Sakara Samarpai Shakara Sharkara. Sharkara. Sharkara Milk was come. Samarpayami Om Shri Guru Matre Namaha Om Shri Gauri Matre Namaha Om Shri Kundalini Matre Namaha Om Shri Nirmala Matre Namaha Om Shri Jnana Matre Namaha Om Shri Vidya Matre Namaha Om Shri Sarva Matre Namaha Om Shri Parang Matre Namaha Om Shri Adi Matre Namaha Om Shri Prishta Matre Namaha Om Shri Daya Matre Namaha Om Shri Yoga Matre Namaha Om Shri Karuna Matre Namaha Om Shri Gana Matre Namaha Om Shri Moksha Matre Namaha Om Shri Mukti Matre Namaha Om Shri Kanya Matre Namaha Om Shri Kartikeya Matre Namaha Om Shri Sarva Deva Matre Namaha Om Shri Vishwa Matre Namaha Om Shri Jagan Matre Namaha Om Shri Sarva Panchabhuta Matre Namaha Om Shri Gayatri Matre Namaha Om Shri Mahasaraswati Matre Namaha Om Shri Mahakali Matre Namaha All this will be required. Om Shri Mahalakshmi Matre Namaha Om Shri Agni Matre Namaha Om Shri Mangala Matre Namaha Om Shri Shobha Matre Namaha Om Shri Atyutta Matre Namaha Om Shri Atyatma Matre Namaha Om Shri Sahaja Yogi Matre Namaha Om Shri Sahaja Yoga Matre Namaha Om Shri Kripa Matre Namaha Om Shri Saundarya Matre Namaha Om Shri Lajja Matre Namaha Om Shri Sahasrara Matre Namaha Om Shri Sushumna Matre Namaha Om Shri Matre Namaha Om Shri Karuna Nirmala Matre Nama Sakshat Shri Adi Shakti Bhagavati Mataji Shri Nirmala Devi Namo Namah. Say the mantra Guru Brahma, Guru Vishnu, Guru Devo Maheshwara, Guru Sakshat Param Brahma, Shri Mataji Nirmala Ma, Tasye Shri Guruve Namo Namah. Again, twice. Guru Brahma, Guru Vishnu, Guru Devo Maheshwara, Guru Sakshat Param Brahman, Shri Mataji Nirmala Ma, Tasye Shri Guruve Namo Namah. Guru Brahma, Guru Vishnu, Guru Devo Maheshwara, Guru Sakshat Param Brahma, Shri Mataji Nirmala Ma, Tasme Shri Guruve Namo Namah. Bhava Sagara Swamini, Bhava Sagara Janini, Bhava Sagara Karini, Nirmala Matre Te Namah. Sakshat Shri Adi Shakti Bhagavati Mataji Shri Nirmala Devi Namo Namah.
show you. She'll let Dania Bibi show you. Right? Now can you keep this down so that they can do it? Dania, come. Take this down. Come now. Dania will tell you how to. You put the marking, right? The hymn that Lord Brahmadeva sang to the goddess at the beginning of the universe, when Lord Vishnu lay in deep sleep. Twang swaha, twang swadha, twang hi vashatkara, swaratmika sudha, twamakshare nitye, tridha matratmika stitha. Adha matra stitha nitya yanucharya visheshata tvameva sa tvam savitri tvam deva janani para tvayaitat palyate devi tvamatsyante cha sarvada visashta sisti rupa tvam stiti rupa cha palane tata sanghati rupante jagattusya jaganmaye Mahavidya, Mahamaya, Mahamedha, Mahasmriti, Mahamoha cha bhavati, Mahadevi, Mahasuri. Prakrtistvang cha sarvasya, gunatraya vibhavini, kalaratrir maharatrir moharatrischa daruna, tvam Shri, tvam Ishwari, tvam Histvam buddhi bodha lakshana, Aja pushtis tata tushtis tvam shanti kshanti revacha Kangini shulini ghora gadini chakrini tata